तं तेजसा भवतु ते जय मंगलानि तं तेजसा भवतु ते जय मंगलानि साधु तेन នេះគឺជាខ្សែអត្ថសម្លេងមេរៀនព្រះធម៌ដែលសម្ដែងអំពីកម្មកថាក្នុងកសែតទី3ចំហៀងទី2សូមអនុមោទនាស្ដាប់ដូចតទៅតែឃើញកន្លែងហ្នឹងណាមើលដឹងតែមិនស្រួលហើយហៅកូនឲ្យទៅនិមន្តលោកមកណាណាហ្នឹងមិនជារឿងលេងសើចទេអានេះវាមែនទេណាមែនទេមែនដូចចាក់ឆ្នោតចាក់ខុសហើយចាក់ទៀតតាមបានទេអានេះតែខុសហើយគឺខុសហើយណាហ្នឹងអញ្ចឹងបើយល់ហើយទៅទៀតចុះបន្តដាក់លេខ4ណាដាក់លេខ4ហ្នឹងដាក់លេខ4មកអកុសលដែលកើតឡើងក្នុងអកុសលដែលកើតឡើងណាអកុសលដែលកើតឡើងក្នុងមរណាសន្និកាលយើងដឹងហើយមរណាសន្និកាលគឺកាលដែលចិត្តស្លាប់អកុសលដែលកើតឡើងក្នុងមរណាសន្និកាលដកឃ្លាជួយឧបត្ថម្ភដល់ជួយឧបត្ថម្ភដល់ណាជួយឧបត្ថម្ភដល់អកុសលចនកកម្មសេដូចលើខុសគ្នាទីចុងទេជួយឧបត្ថម្ភដល់អកុសលចនកកម្មក្នុងបច្ចុប្បន្នភពណាមរណាសន្និកាលនិងបច្ចុប្បន្នភពនេះក្នុងជាតិជាមួយគ្នាឬក៏ផ្សេងគ្នាជាមួយគ្នាហ្នឹងណាអកុសលដែលកើតឡើងក្នុងមរណាសន្និកាលជួយឧបត្ថម្ភដល់អកុសលចេតនាកម្មក្នុងបច្ចុប្បន្នភពណាអានេះឧទាហរណ៍ឲ្យយល់ណាវាជួយមានន័យថាវាជួយបាបដែលយើងបានធ្វើពីមុនមកក្នុងជាតិហ្នឹងណាពេលដែលចិត្តស្លាប់ទៅហ្នឹងមានសេចក្តីក្តៅក្រហាយអាក្តៅក្រហាយចិត្តស្លាប់ហ្នឹងវាជួយដល់បាបឯណាមួយដែលយើងធ្លាប់ធ្វើហ្នឹងឲ្យមានឱកាសឲ្យផលឧទាហរណ៍ដូចជាមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងណាពីក្មេងមិនមានទានមិនមានសីលអីទេធ្វើបាបណាធ្វើបាបច្រើនមិនមានសមាធិអីទេណាប៉ុន្តែដល់ទៅពេញវ័យទៅបានសមាទានសិលឬក៏បានបួសនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាទៅទៀតណាប៉ុន្តែដល់ទៅចាស់បន្តិចទៀតទៅពេលឈឺហ្នឹងនឹកឃើញស្ដាយក្រោយនឹកឃើញបនហោះតាពីបននឹកឃើញនោះអាមាពកដាលវ័យតាំងពីក្មេងរហូតទៅដល់មជ្ឈមវ័យនោះខ្ញុំបានធ្វើបាបច្រើនណាស់នឹកឃើញអញ្ចឹងណានឹកឃើញក្រៅក្រហាយស្ដាយក្រោយមិនគួរធ្វើបាបអញ្ចឹងសោះនេះអានឹកឃើញស្ដាយមិនគួរចិត្តក្តៅក្រហាយហ្នឹងអាចិត្តគិតថាមិនគួរនឹងឯងវាធ្វើឲ្យបាបដែលធ្វើពីក្មេងនោះមានកម្លាំងចូលមកឲ្យផលងាប់ទៅបរិសន្ធិក្នុងអបាយភូមិដូច្នេះរឿងហ្នឹងគឺជារឿងយើងនឹងឯងយើងកុំឧស្សាហ៍រំលឹកអើយស្ដាយពីមុនធ្វើបាបច្រើនណាមិនជាការលះបង់ការពិតទេប៉ុន្តែឲ្យឃើញដល់បច្ច័យនៃការធ្វើបាបទាំងអស់នោះព្រោះមានហេតុរបស់វាមានលោភៈមានទោសៈមានអវិជ្ជាដល់យើងឃើញហេតុនៃបាបហ្នឹងក៏វាមិនមែនទៅលើយើងអញ្ចឹងយើងដោះខ្លួនចេញពីបាបហ្នឹងមិនមែនបានន័យថាផលបាបហ្នឹងវាអស់ទេតែបាបហ្នឹងមិនអាចចងយើងពេលដែលយើងចិត្តស្លាប់ណាអានេះរបៀបដូចជាថាយើងធ្លាប់ត្រូវមានដាច់ជើងណាការដែលដាច់ជើងហ្នឹងវារបួសឬក៏មិនរបួសហើយក្រោយមកព្យាបាលទៅក៏ជាដល់នឹកឃើញថាកាលមុនហ្នឹងវាឈឺណាដាច់ជើងដាច់អីហ្នឹងកាលហ្នឹងវាមានឈាមមានអីអញ្ចឹងចង់ឲ្យឃើញដូចឈាមដែរអញ្ចឹងខ្វេះវាឲ្យឈាមវិញអញ្ចឹងណា
nâng đầy đầy dân chết sẽ đai cày thà bị môn nâng việt phơ nay bị môn nâng việt phơ môn sẽ đai cày chăng đôi đầu biết đầy dân khoe à cái này tập bảo nâng ao biết tập bảo quên chăng hiểu đấy chăng nè tay cá đầy dân mình kết hợp ma dân ban phơ hơi thế về cá tru bạch chay này bạc nô nô tru hai tay mình đăng mình bên ban đây thà bạc nô rồi lục thế đôi khi nâng dân trâu bin đặt chơi ngay dân mình nức hơi đo kia đặt chơi tiếp mình bên chơi dân đọc làng quên thế chơi đâu tệ đặt tay đồng bào mình khai dở, nè, cái để dân mình kết thả ba nút dân bàn phờ hơi thế, ba nút cả lăng tru lô phe tô xã mố mồ hạ, dân việc hơi ba nó chưa được bao mùi xế như mình tiện tiêm đó lại lợi này thế, tại ba nút việc ba rồi hơi đôi chân nó việc đại rồi hơi tại dân chia ba chia hơi, ba nữ tại ba đôi chân đại hơi nữ tại đại hơi tại đồng bào mình khai, nè, dân mình chư thì tới con tại ót chân đau và đang cả to chân chư từ nè, ngập chữ thế. Tại cả nay dân nước cái đảo hai pro ba để dân thua hai dân đi dân nốt, bà nâng đôi chiều rột nâng về khai vĩnh tập bào nâng từ chiều tập bào mà hà đi. Nè, nè mỗi chương về mình đau lòng vinh phong tập bào nâng can từ xí từ nông từ tiền. Nhớ lấy nhá. Nè, bây giờ thưa bôn son ba son ở ruồi trăng chuẩn đạch nâng. Tiệp bị mến thưa bà, đó, nâng à, bị mến thưa bà. Cả đàn mới dừng không thôi bọn chân chân xua thật bọn nâng xong bạp rùi tế. Mất rùi tế. Nà việc con để thà chật nâng việc bán sạch sạch bài. Sạch sạch bài bê để thờ bọn. Đôi khi nâng phí muốn dân đá trường. Cả đàn mới dân chia bà chân nâng ấy. Chia. Chia nâng cứ chia rô buộc. Mình mới đọc trường làng bình đề. Thế đôi bọn nâng bạp chân. Bê nà để dân phơ bạp việc rùi thân hai. Việc đá cháy của sao là thua nâng. Tại bây giờ dân phơi của sao là thô làng vĩnh chật dân nắng chìa. Nói chật chìa mệt ban đây thay việc đọc. Xây xây làng vĩnh tới cây chật nắng về lõ phô rập hòn tới bác sĩ chả bạp. Đôi khi nên dân đạt chớn. Bây giờ dân chìa bà chìa về lấy cao chìa rột. Phải bắt thay việc đạt bằng việc ọt chứ ná. Vô đây à rừng ọt chứ. Nè rứt có chọn chứ đôi đào một tiệt. Nè. Đôi khi nè bây giờ dân đau cả hai nước đai cao bây giờ dân phơi bạp nè. Mình miên ca ọc rung lâu chật nắng. Đôi khi nè nâng dân thua ôi đầm bao chương để đa chơi nâng ri mà mình chẳng. Nè, nước tốt đôi thamay sriêu chô bê tí ra. Nè, cắt tí ra, cắt bà to mình sriêu lên á, cắt nâng đôi lực rụp hạt quật. Vì vậy không có sát mà sạp. Kể chơi quát đạt dư vậy. Còn tại vì mình prom chi, mình ấy. Nên mà mình vậy là rốt lâu chật bỏ quát đấy, rốt lâu cai. Và đang dương vị chi với em cao đấy. Nè, bà sân chỉ cắp ta bằng năng hay về chế về sruol. Sruol trong thay ai xâm đánh thôi ấy nó có sruol chúc bà chơi đi vào ọt chế. Sruol rồi còn sruol. Ọt sruol đi. Giang nam mình đầm bao chất ở bao dân để chế tình nức rồi lực hơi đọc bạp để luôn thơ hơi. Chế tình kết thả bạp anh ban thơ hơi mình cua xoa dân đi xoa. Nâng nó không luôn anh chỉ nẹ thơ mình để thật chôn luôn anh chôn tư ở tây tạc ca. Rứ thay chỉ tìa xa này ở tây tạc ca. Tư ở tây tạc ca nâng chôn mà chỉ chôn xảy ra để chật dân mình. Nè. Được chứ nè, phê lưng dân mình mến thuyện nở ruộng đòi xa bạp ba chữ bọn thế. Dân ba thuyện nở ruộng đòi xa bạp đã còn lòng tự hơi nâng. Đại viên mình mến ở ca sót. Bài tư chỉ dân ba ở ca ở bạp nâng. Chù tứ ở phở. Tam quýt vây vây với mình nâu lưu dân tầng ốc. À sài lưu mất tự thua, à sài lưu ca. Để dân tùm còn chật trữ. À sài lưu ca ọp rung chật nâng. Chân mạng khá ca sạp thua ở khơi thả. Rút về tình yêu nhà sông khá nâng chưa được bọc ba rạc tao, chưa được bọc tí, ở nát tao, mình chưa được bọc luôn rất là tao, chưa được bọc về tầm nê, xôn nhờ tao, chưa được bọc xôn chạc luôn, cứ chỉ đường sầm khẳng. Đầm bây ở dân mình miễn ca ở lo lại xin đại cơ ca, lo lại xin đại cơ cứ chỉ ca bác ở các, ôi bác ạ của sao chú mà ôi bọc. Nè, vô lái dân từng một tiếng, nè, thì buôn hà hết á, mình. Chô chùm đạch tì prám. Nè, chô mực nông chùm đạch tì prám. Cô xoà, đai lô cạt lãng. Chia pro cạch đấy. Nè, cô xoà, đai lô cạt lãng. Chia pro cạch đấy. Pro cạch đấy hay nâng chìa này chìa cáo đôi khi nè. Rư cơ xoà bịa thả rươi rươi ná. Chia bạch chấm với cờ rưỡi rưỡi. Nè. Mê riêng nó cua chạy thế. Nó nhìn nhau mê riêng nó cua chạy thế. Nè. Rồi dân đào một lần nâng ai cũng lịch. Cậu xa đại cao lan chia bạch đấy.
nông bắt chịu bọn đập hộp. Nè, có sao đại cạt láng chia pra phật đây nông bắt chịu bọn đập hộp. Đọc lý chui ốc bật thâm đòl. Chui ốc bật thâm đòl. Có sao chuyện là cạn kém. Chui ốc bật thâm đòl. Có sao chuyện là cạn kém. Cái nông ở đây đã phục. À, nâng ra cả đây không chỉ vật chơi nâng thì thôi bọn rưỡi rưỡi bọn đẹp bọn nâng ra này thà vì mình bên cầm làng rồi vì bọn đôi chì kê của bùa lại chân tấn á nhìn nhông chăm chân chắc bọn để chui ô bật thăm kê nâng cứ bọn mình khlang nghề cứ bọn đẹp bên cầm làng riêng sao rồi bà sân chỉ vì bên cầm làng khlang vì bà chui kê đấy cứ việc luôn ấy đừng ói ói phòl. Để chứ nè cam pi cam na nè ói phòl cam năng miên cầm láng chiềng cam na nè chui ô bật thóm cam nút miên cầm láng sói sói chiềng bờ mà nuôi dưỡng việc tôi cái này bờ nè kháng việc chui nè sói nè nè còn cam xin thế nè thì họ đôi chì mình mà nè nó chỉ côn bao nhiêu nhiều mấy chân tới mình chỉ là thế không cả một bình bồn của sao nên mình rồi hốt đó là miền việt cha từ thệ từ tiến thôi còn tại đây xa ca của lúc mai ơi phải cùng lớp của cha từ phải từ đó mai ơi đặt bát của cha từ đặt từ còn tới môn từ bốn bánh vẫn chỉ là thế còn tại đó là du du snap tới và ca tới chia sẻ cái đấy chỉ là nè năng bôn năng đời chia sẻ sang khà đấy sẻ sang khà để cả mình đấy đời chán mình bên chia sang khà để cả thì bôn pro cả đây là việc năng vì mình khăng thế ban ca chia sẻ làm mấy anh ta bài chất ta là vui ta khơi việc xong để chia là o à nữa xong là o miền cai vị cha là o chia sẻ làm để chui chặt rập an chẳng về bằng ca dịch đây sẽ lánh thưa đời bình chặt tay tay ở vô thà cam phò năng miên bất bạc cọt ấy giang mạch năng mình sầu vô lệ rồi thưa năng thưa rồi biết còn tay tam bằng con bằng chia rồi bỏ máy mày ơi ta bình nọ đối với cam năng này cam năng đào tôi chỉ ôp thầm và cả cam chui đó bôn là bạc cọt bây giờ tay tập hút đây mình toàn miên ở cả ơi phò nó chú mà ơi, ỏi phở. Nè, nông bà ra mắt chú thì kể lực lực trả ơn đôi chìa nẹ phẩm ra rồi bỏ lục sẽ thấy đại mình thọp trẻ là nông bộ bộ thua bộ sông rồi hốt đó miên bê cha từ thay từ tiền còn thế đôi lục sẽ thấy bà ơi đam bay đam tức bà kênh bộ sông ở đạp bà thì chẳng tới bà thì dù tức có miên sự đấy trẻ là khlạc khlạc mình khlạc này, trẻ là khlạc khlạc chỉ bà ra đây nông chỉ bật bà chăm thay nâng đó là bê chết xa một đó. Còn nực hơi nhỉ, nực hơi rồi tìm bằng ấy mình khởi còn nực hơi đọc bọn của sao nè. Nè, tự nhiên bọn của sao để phơ chỉ mùi bà xong nâng án về chía ô bà thâm bà cạp bà cháy ô bà thâm đó chuyện là cả cam bìa tay để chết để có phơ bọn tràn vì môn máu nọ chôn mà ói, chôn mà ói phở ấy bọn đại ói chlong chết dằng nắng. Mình mên chỉ tích thả thăm ở về tình địa cám hay mình mên mên chứ một thả ốc bạc cho về tình địa cám thế cứ chế áp bà ra bà rìa về tình địa về tình địa cám bên nâng về thôi chỉ chuyện là cạp bạc chạy đà chỉ nè bằng cách bà đại sản thích không phục thamay đà nè vô lê mơ mục dẫn vô lê nè năng vô lấy chuyện từ một tiệt đó nhỉ? Rương ấy vô lấy nó bình đẳng cho mà su nhận nhôm su tơ đăng su tơ đăng đờ su sạch chung mà cái lô mà anh đăng được à? Mền đấy đăng ấy bờ su sạch chung mà cái lô mà anh đăng đấy đăng tơ cuôn mà cái lô mà anh cọt đăng hàng chê mi lăng mà anh cọt đăng hay lụa ấy van mà tô
mà khai nhiệt nhôm ta chương cá miền khơi mình chi bông xúa ta đang ở đích khai mà là lúc khai của mình lúc chăm đừng ngon mình nẹt lúa nữa bà cái chăm bên thịt mà cứ tới bờ riên thố bà cái chăm chân đấy nè ô rồi bây xúa thằng đích khai của mình nó còn bán được bao chi mơ bao nó chương cá khai phong máu khai của này của này của này của này của này nè bà cái chăm bị khơi nhưng mà phẩm ma rập sập mục nâng kia hai ta chạp ở hồi nó sẽ chạp ở hồi lộ cường cổ mục mê nế nâng à hay à bị chênh phẩm ma cái tâm phẩm ma sẽ phẩm ma chăm đừng ngó rồi chật đập đi đuống ở số tôm rồi nè nè lấy tới tiệt tới tiệt nè đã lên phẩm mối nè đã lên phần mối cọ sờ đai cạt láng cọ sờ đai cạt láng nè cọ sờ đai cạt láng chia pra cạt đây khănong pa chia bòn đập hốc sẽ được nghĩa cọ sờ đai cạt láng chia pra cạt đây cái nông mà chịu bọn đập hốp cột xa đèn cạt lạng chia rõ cạt đấy cái nông mà chịu bọn đập hốp chui ở bà thâm đào chui ở bà thâm đào sao chuyện là cả cam con ông ba triệu bon là phục là khóc nề để chồng để chế thì mùi lờ chui ở bờ tham đào cọ sao chuyện là cả cam con ông ba triệu bon là phục nè nâng cứ này dây bị cam được con ông ba triệu bon là chiết nè nông chậm nói ti của mối với khoa phi ti bầm phí trăng tha của sáu và bật chỉ para cả đây nông phải chịu ban tập hợp nắng về chỉ cam chui ở bậc tham đa của sáu nông ở đây tập hợp này nè tại nông chậm nói ti của mối chui đó là của sáu nông phải chịu ban nè thì họ đôi chỉ club ban để xa sell nè bên này cày máu sắp tại tiệm khmer nhá bị khmer máu rồ hô chẳng máu thọ bờ xa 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 ấy chẳng tới đau tận miền cù sờ co tới chục bờ xa tới bờ co một cái bò mình lo chẳng tới nè bàn tay đau từ chẳng tới có thơ có sao tiệt chẳng á vì phạt đồ tới chỉ vật giống như anh chẳng tới chỉ vật giờ nàng nè rồi có ô tia hà đôi chỉ nhạc lạc lọc bàn buộc nè bàn buộc buộc phải rất là o rồi rất là o tới bên tay cày mở có sạch nè su cả na cột bao mới sạch ấy sắc ớt sắc nâng tần đang sắc sắc co rồi có sắc co chừng kho rồi mà nế nâng ấy đào từ ọp sọc tới khuyên co kì là ôn tới sẽ khuyên co kì là ôn hả nhớ lại co kì là ôn nâng co tre trót sắc từ đây là sắc cái ăn chư á nó là bạch lột sắc pháp chân thân nè là sắc sắc tức là bạch tham vào bị chư nè chưa có hoa cái chư đây đâu nè chương ca chư cặp bè chư ấy đang thắng mà bị bùa chưa chẳng phết mơ cặp bè đang mơ tới cặp bè lột đấy chưa cặp bè phải sợ thật chư đây đâu
nó anh đang thề thà đi bắt bò nữa nè vừa tham ác sắc với mà mình bảo chư chư còn tha chư được không ai đi thà chọn chẳng mong đó chọn sắc chẳng mong đó tròn tròn nè nè lấy của tổ chư tam quân đã bay mà về lúc bị thua ở chư tách từ vinh tách của ông sùng đại như dưỡng tham mà bị ọt lượng ít mà bị chư tha bị chăng bia chẳng mong đôi của ông phải nhặt sắc hà bọt mình nói chăn là nghiệt nên mình miền bị khổ chúng to chỉ mùi bọt ông nè ai ăn thì xong thì ca tom bay là nghĩ những thua ở miền à biệt tích và ông sầm đầy thua ở miền ca cao rồi ha thua ở miền à biệt tích tại đời dưỡng tham mau bị ót bay là nghĩ những ấy bạn chưa gặp biển thá tha phải chăng có đẹp đâu không nè râu bay đang mau bị nà mỏ nè được vì này bày đọc phê bà mán thế lại nâng lịch phê lại rương bị khổ từ bần bà về dục ấy nữa nè phê bà mán chăm ấy nè tại phía bản thân để bận ba từ dục ngày mỗi lúc tụ bận ba niên mà nếu có phong tầng coi liêm chan là biên tre hàng cây vì là ngực nó đọc lịch và tôi bịa mất hơi lúc chua ngô bị mốc nè sải lọt mọt bay xa ấy chẳng bay xa ấy bàn tha phật ôn sấy mệt bay xa thế à tham ma bị khọ bận ba bị khọ mọi luồng ấy lột ấy một bên bạt ấy mà nắng chê lột nè khô ở cái phây nè vô cặp bất thì chạm buộc lột ai mà thuê đó có một vô bài thì chăn ấy nó thào ở trần nè vì miền tổ trần chung ca đào phê vô cái miền bơ nó đào tròn mê cô nhẹ là ông ấy chân tới à, cô đây tam lư ấy miền tổ trần thì mỗi miền tổ kriêm ấy nè tổ trần à anh bọn bệnh nhân mình nói chăn là nghiệt nặng hay giang tiết à, miền này là u chẳng đấy và ba nó là ọt là nghiệt mình bọn ta tam quyết về miền nam mà chư cha nó ca để chăn mà pe nó miền nam ở miền sau cập hiệp lo những chăn từ cái cha tới về miền từ cao đâu cập pe ấy này đó lâu nó còn là lư từ nhói từ lư sắc tới cái đã chử lư tới sắc tới chử nè em prom bông thao trông sao nó hãy cho sắc tức bát chư mê này sắc tức bát chư mê này nâng thà nó được cả ngày cục ông bà vô lại thà tới ngày cầu nâng ấy đó là hay bị chô tự đo rừng lột sạch nế ồ rừng nó không chỉ nói tìm của mũi cứ cơ sở để cả lãng chỉ bảo đây không phải chỉ bọn là phúc chuối đo trên là cả cắm cơ sở trên là cả cắm không phải chỉ bọn là phúc là bảo cả đây nó cứ tha vì mình thông đông á vậy để những giới thiệu bảo cả đây nó cứ mình thông đông thì họ thật một cơ mà nó lọc buộc chẳng tư hay thằng ngày cơ hội tư có sắc tư đó là sắc tư bà này sắc ấy bà này sắc hai bàn ấy tham ở tham ở bàn ấy bàn của quân người sắc hai bàn của quân nên là sắc hai bàn của quân mục là bò bọc lốt đào bàn bát rưu cô mày nên là đào rô si tư phơ bà na thịt ba tư ấy tư và lom kê tư của họ khá tư nhà quân tên biến nghi mà ở đây đăng đăng thà đăng viên mục là bò khóc chọn đô từ đô một là bò để trầm trừ đấy bên trái về sự mặt tập hiệp đô về một ca chọn được phơi ấy về một ca bùa du pê nó là bùa du pê miễn tôi che phơi càng casino anh kế ở đây nè che tầng quỳ bọ rồi được để rương ngồi nó rương bò bị khom mà ăn nó muốn bốc bùa được nông sạch nạp xe nhé nè ấy liệt thật sự bỏ chơi đấy ấy cua xa mùi nắng sầm co thật lâu nắng chỉ phải là hòn này nó ngọc phục nắng đạm bạc đó là ngày mà chân đấy phần mềm của sa sna thì sa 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 sna xì là chai nắng à ấy đó từ từ ngày nắng lâu ngọc phục ắt nắng côn cầm bông nắng ở côn cầm bông nắng đạm bạc đó là màu đó hơn côn cầm bông cái đạm bạc màu vinh chừng hàn lên cao trầm ạ cả tụng sọc chết năng nhôm năng cả từ xưa
cùng cha năng chửi ai biệt ai mình sợ bài chật ai thế này bạn gì vậy bạn gì nghe riêng ai ai trâu ca ai chọn bạn ai ngả tham à năng bị chọn mấy năng ấy còn là bạn gì bạn gì vậy mà ai gặp bạn đấy ở thực trong cả nam miền vậy nhiều mấy không bậc căn á là thật đại lệ khàn điện nè cái này ăn bậc căn này ông cha vậy mà tham ăn trong ban côn cả mông nhiều mấy nữa không dù này anh cầm prap và tập năng cái này ao ban đó việc thu tiền rồi là ngày có ban thì ấy đó ban đó bên chơi rô xì ấy mình thưa ta chạy dù này rồi nè đó là về ban côn môi tới một quân cái chuyện đừ cái chuyện đưa cô này để tư ở ấy miền bàn cà ấy tê chạy thằng cùi bọ rồi nằm trong cái miền cẩm na ấy cho nó cái chuyện đưa ấy nữa đâu cái chuyện đưa ấy tức khmà của buồn nó bên nó bạn này sai đòi prom này đòi prom tới tới từ rồi bây giờ xem ai xem phụt nè thì đó của buồn nó được đăng vào đây on chặt chẽ tới đây tha từ bút tục cô này ở tới từ bùa đại thân từ chùa bà đà sàm phút ở bàn bùa sàm rạch bà đà hòn đằng phi nâng bà đây chìa bà đà hòn tới bà bốn chìa bà đà hòn tây tây nâng xung bây này sai bà đà hòn nâng cô tập lê tập bà đà mà xung thật đây chẳng tệ nguồm tự dưỡng nó nâng tụi bà càng nấy lô có nâng ai phải vô lần tích tiết tây nè đó là sắc bị buộc từ bên tới kết thêm một cái bò để vừa nắng mình bàn trầm trâu tam của luồng thua đi tay đầm bay ở bàn ti bưng kha ngày sau ngày ấy chơi nực hơi một vót giờ bay một kiện lô rồi còn đạp ba phần trăm ngày sau rưỡi nó ngày sau mình chào lên nè pro cả đây chân nè đọc cọt làm tới cửa sau pro cả đây nắng mình mau chỉ chuyện là cả mình bên cầm lăng ấy máu ở cái đại sản thịt trong sọc tại hộp tế bàn tay chui ở bậc thang đào của sao là bỏ tất cả cọt nấu bùa nọ chẳng á nè cả cọt bùa nó có sao tất là o về nắng á cọt bậc đệ Phật bát là o bàn tay mình bên ở cả tế bàn tay đó là cọt một phượng bồn rò thay ở bàn say rò thay rò thay nắng à bồn rò thay sao bỏ cọt đến tịnh tui nắng ấy chui ở bậc thang đào bồn để cọt nấu bùa nó ở chỗ mà ở pha nàng à, ở đại sản tiết nóng sau cái tết phục tư, nàng, hay đó lưu chân tấu cả na lưu thầy già sắc tới ban ca than su đây đã nọ, nè, còn mấy chân sầu sầu, nè, có ba sầu tu nhiệt nhôm dân thân đăng, sầu lại có ba, nè, đọc sai ruồi chạy nữ, nè, ruồi bị cố nữ, chào rồi bị cháu nó cháu tuột mục ở cặp lòng lòng nè ở đây đời sao vẽ vẽ riêng thua khay đây để chơi màu ruồi và sân chơi bạc là hốt bạc bạc mục là nó nè nằm thay cái đang về chuông ca cách ca khác về đầu vô khan mình ban chẳng mệt nè còn tay ba sạch thiê là o hời miền ấy thì rèn ca thế chẳng sạch tiên nó về miền sạch tệ hẳn lệ khả năng miền ca stu tư dẫn stu tư được nhận nhau mà anh mà riêng cao đến là mình bên chứ mà nó ở rồi vô lấy ná rồi vô miền ấy nó tệ miền ấy còn tệ ở sạch tiên mà riêng nó về khăn chiền chẳng tớ có phút bia máu bàn nè thầy mình bên rồi vô tại nó ọt màu nó nẹ máu nó có rồi vô sạch tệ miền ca nghe rồi vô đôi khả chẳng bàn lúc bình thiệp sạch tiên nó tư chỉ mê tọc nó mê tọp để chlong từng từ trời khẳng ní đầm bay đất nông côn thể hiện từ chất bằng còn tại nông từng nó bị miên trái chlam bị miên cập bơ chẳng tâm mê tọp nó khăn á cầm lăng khăn với tầm môn bị xét càng đau họ cho từ nông từng rồi có tần lê nâng cặp bỏ hà trái chlam nâng cập bơ nâng slap ó ấy có đất nông côn tọp chlong tới đó sẽ rầy nè còn tại mê tóp nâng để ai phơi dàng nâng bán về tôi để khla hán nó khlăng tiệt bật tâm để khla hán ớt khlăng cho tâm mạch nè cứ chọc tâm nâng ai dàng nam mình
Chẳng bàn sật thân tri nè, sật thê nó phải ông chặt chia phải lẹ phóng chặt chia ân tri tiệt. Thế nè, ân tri nó mới thật thông á. Vì chỉ thông trong cá chưa chạy. Hãy vì miên cầm lăng khăn tớ tớ chia sật thê phải lẹ. Vì miên thông phóng, vì miên cầm lăng phóng. Bởi cơ là thông hay phải hông khăn ông về ớt khăn thì nè, vì miên nẹ thông ớt cầm lăng đấy nè, chẳng bàn tuôn tớ. Thì nhận nhau màu chứ, ngày nay đây sẽ thiê kháng màu rồi nha. Nè, hãy xây để chơi cặp bớ, chơi chlam nó. Đôi chị ai có sao xây để cho chị môi nâng chau, cho chị môi nâng côn, cho chị môi ấy nâng. Hay chau mà sao chứ, mên đây tha cặp bớ nó mà sao cài. Nó, rồi chau chư cướp cặp bớ nâng kháng à. Mên mến, chau, cặp bớ chau nâng khám cho. Sẽ thiê nâng sạch, nó ruôn cả nhóm, nó nâng ta. Nè, để cho nè, ca để dân phơi của sao bán mình lời dân thế. Nè, ca tăng chất thầm áo cùng toàn mà ra. Bờ nhầm cái nào mọ nà nè mọ. Nè, nâng. Bờ nâu lời dân nó dân phơi tay của sao bắt rồi hơi. Cho cái này nó dân tăng chất nó thật. Bờ lâu lời dân mà thì họ thật. Ôi từ lúc mau bà đến anh mau là hôn à. Chông mấy miên ngay khá dân mình mau. Nè, ta đang nâu lời dân mà đưa cơ mà nâu lời thua. Nè. Ừ, rồi dân đặt ngay từ nà mùi, dân thả dân tư ấy. Còn ta đòi về nó. Sau sâu rằng lệ phê tê bà nhắn, cả sạp bà thô đòi lọ, rồi mình bàn nữ bà nhà. Sốm ạ nô mô tình yêu rộng chạm sạp bà thô chì bàn tò. Tâm tê dơ sơ bà vơ tư tê, dê yà măng. Bhavatu te.